libageri wisanansa nanchi abananchi bane mbiya mono nche buno mokoleri inegasi ndeto tebanga buno mokoleri inegasi ngokorande gasi mwantumete konye korande nonya muigwete amariogi amange karoro amariogi ali amange muigwete tali akende n'abantu banarete kuragira mono mpaka bakaruka nandi bagendete batahite kuragendera kuragira na kuruka inchigendo nabatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara guturukira okuna kugosaba kwana ekiera chibesa chiasirite county yetu nechinyinge chi project nechinyinge chitalengororo ndahite kubuliga chi program chonsi ipi tuachite tukababulie kubakorera tuli esechi wodi 45 oboli mumbuli bogonya gotali ukarase motegerero oboli mo inje no mokoli no igasi muna ino abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene chibesa nabonko batiga lakini mogonte muna mwantebeti ndwane na barabo mpaka mbabwesegi nabonko rwana na barabo amatoke aito ntogitagite torogo sento nyore echirengia kobweyere tubwate bono yo abantu baitu ko South Mugrango lige na lieno ntogendrete koligia go sento bwate investor omochando mo ntobwate ntoranyora muntu bwate etaito yechi kaisano gochigoro onye muntu karoro obwate etaito ebwate chie kaisano gochigoro inchobisi ane ntebi tolete umuntu ya abeke factory ororo torole gusena konya abantu baitu neligena lya South Mugrango tokole investment irangira usigwororo kitayali cyokorosi nyomba kiri usigwororo abantu abasaye baliko onye ntokolika kurugaiga tolike no ina abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tuanyole tenene etagete ko invest chibirioni 5 asogo soki estima kuroso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwa komoya na na botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogocha kwebe kera togocha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yeke wanja kegocha umuliro monene pi oraru nyanzengima no koru nyantrago ga investor manyanga igona butoja konyora igasi asabantu baitu nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kurwese investor awaka na landlords abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amawoga ayekera echiro neroro ga kichinasa ligitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mole report abali mimbalenga banyorera maoga Chief Kado ntaito ko report go chess molenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega igetisi ase tokorusi Chief Kado emillion umuralia daidemba devinga Chief Kado toko kora crafting bono iga is 250,000 toja kwenda na ucha sabali toja kwenda na afkade ne bwate chibesa chinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima ya abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyore chibesa bagukerenya gitari n'abana bagosoma asamangana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korra mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gendo kyo mwelio wetira national government nenche kwena natole chineti emillion yem as chineti sato kromochi etoko basaba gaki kwanyorere net tonyebeka mugondo ekiegera neti nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo liritonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliogoita chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesambe tubasa konyebeka mugondo abantu
again tonkera oreki omwele abanyagitari bakoro ku CHPs mwensi ntoje tolonchi chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki egocha kubarangirira unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana governor echinga